Azul fell-awen ɣer la vidéo-agi tis snat. Tazwara nexdem les pronoms personnels, tura nuɣal ɣer les pronoms objets. Les pronoms objets, les pronoms personnels d'abord, d acu-ten? Nekk, kečč, kemm, nettat. Mi tura nuɣal ɣer les pronoms objets, lḥaǧa d ayla-s, lḥaǧa d ayla-s nettat, lḥaǧa d ayla-nneɣ nekkni. I happen to like 8-year-old boys. What? I mean, no, your hair, before, your hair. You said you thought that your hair looked like an 8-year-old boy's. Di l'exemple-agi, yenna-yas your hair. Your hair, acebbub-im kemmini. S teqbaylit, acebbub-im. Ur d-neqqar ara kemm acebbub, mi neqqar-d acebbub-im. Tura nexdem yiwen yiwen. Di tazwara ad d-nessefhem d acu-t un objet. The object of a sentence is the person, animal, place, or thing that receives the action shown by the verb. L'objet d lḥedd i d-yettbanen nexdem lḥaǧa fell-as. Bof, sɛiɣ lmeɛna wagi. Ayen yesɛan lmeɛna d les exemples. Aya ad d-nɛellem cwiya s les exemples. Bon, ad nruḥ yiwen yiwen. I tazwara, d acu-ten? Déjà, c'est une petite révision i wayen akken nexdem zik. Nexdem you. Bon, ad nezwar qbel si nekk. Nekk d I. L'objet n I d me. Par exemple, yefka-yi-d lḥaǧa. He gave me an apple. Yefka-yi-d abanan i nekkini. He gave me an apple. Yefka-yi-d abanan. Me, nekk. Ad d-nefk un autre exemple. Look at me. Look at me. Muqel-iyi-d nekkini. I ma yella d netta, tura, nekk, d me, kečč, d you. Bon, nesɛa kečč, kemm, kunwi, kunemti. Wagi d you. Mi ma yella d l'objet, lḥaǧa txedmeḍ ɣef lɛibad-agi, tuɣal tettɣama toujours d you. He gave, look at you. Muqel iman-ik. Neɣ muqel iman-nwen. Neɣ muqel iman-nwent. Neɣ muqel iman-ik, muqel iman-im. Ad nɛeddi ar wis sin. Wis sin d netta. Netta d he. Muqel-it netta. Look at him. Wali-t kan, wali kan aqcic-agi. Wali-t kan. Look at him. Ad nuɣal ar nettat. Akka wen d-ismektin d acu-t nettat? Nettat. She. Look at her. Wali-tt kan nettat. Wali-tt kan. Her. Tura lḥaǧa. Lḥaǧa kan akka. D acu-tt? It. Wali kan lḥaǧa-agi, wali kan akersi-agi. Look at it. Bon, d acu-t look? D muqel. At. Muqel. Muqel ɣef lḥaǧa-agi. Look at it. Look at it. It-agi, i d lḥaǧa-agi. Wali it, it, wali-t kan. Wali-t kan ukersi-agi. Look at it. Après, acu d-itternun? D nekkni. Nekkni. Nekkenti. D acu-t? D we. L'objet-is d acu-t? D us. Wali-aneɣ kan nekkni. Neɣ wali-aneɣ kan nekkenti. Look at us. Wali-aneɣ kan nekkni. Us. Tura nuɣal ar nitni. Nitni, nitenti, d acu-t? They. They. Wali-ten kan nitni, wali-tent kan nitenti. Look at them. Ma taṛumarkiḍ yettemcabi cwiya, nbeddel kan Y neɣ M. Look at them. Wali-tent kan, wali-ten kan. Look at them. Tura, ad d-nefk des exemples wiyaḍ. Ok? Ad nezwar s les mots qbel. Everybody. Lɣaci akk. Tout le monde. Likes. Likes, iḥemmel. Everybody likes exercice. Akken, amek ad d-nini lɣaci akk ḥemmlen-t netta. Everybody likes him. Très, très bien. Him. Tura, amek ad d-nini lɣaci akk ḥemmlen-tt nettat. Akken, everybody likes her. Lɣaci akk ḥemmlen-iyi nekk. Everybody likes me. Lɣaci akk ḥemmlen, mi yella d lḥaǧa, par exemple, ṭṭabla. Lɣaci akk ḥemmlen ṭṭabla-yagi. Lɣaci akk ḥemmlen-tt. Ṣafi? Everybody likes it. Everybody likes it. Lɣaci akk ḥemmlen-ten nitni. Nitni ḥemmlen-ten akk lɣaci. Everybody likes them. Bravo. Newweḍ-d ɣer taggara. Nekfa akked les pronoms objets, tura nessen-iten. En plus, nessen amek ad ten-nessexdem. Ad nesteɛfu cwiya. Nezmer ad s-nɛawed i la vidéo-agi azekka akken ad d-nesmekti. Wa nɛeddi ar tis tlata akken ad netɛellem encore plus. Une fois netɛellem akk les petites bases-agi, nezmer ad nɛeddi ad netɛellem l'anglais akked les films, akked Friends, How I Met Your Mother. L'anglais n ṣṣeḥ, heddren lɣaci tous les jours. S tagi, ad nizmir ad tt-nefhem, u ad nizmir ad nehder akked lɣaci. Ciao! Ar timlilit.